Et nous retrouvons le billet d'humeur de Philippe à 7h17. Si, c'est à bug. Hein. Il ne vous a sûrement pas échappé que nous sommes actuellement en campagnes électorales. Oui, avec un S, parce que si l'on compte bien, il y a les primaires de droite, les élections américaines, les futures primaires à gauche et les présidentielles françaises. Les primaires étant, comme chacun le sait, une étape intermédiaire pour ensuite, après, pouvoir voter pour le président de nous toutes et tous. Ah mon Dieu, quelle horreur! Il l'a fait, c'est insupportable. Oui, vous avez vu, j'ai recruté. Quoi, qu'est-ce que j'ai fait? J'ai rien dit de grossier, voire même de méchant. Arc damned, il remet ça. Mais quoi à la fin? Quoi, Daniel? Je viens d'enchaîner à la suite 3 pléonasmes, mais c'est insupportable. 3 quoi? Répétition dans un même énoncé de mots ayant le même sens, soit par maladresse, soit dans une intention stylistique. Par exemple, je l'ai vu, dis-je, vu de mes propres yeux vus, signé Molière. Maintenant que tu me le dis, c'est vrai. C'est gonflant cette manie actuellement, notamment chez les journalistes et les hommes et femmes politiques, qui n'incitent pas à applaudir des deux mains. Et finalement, tout un chacun, non? Ah bon? Chez vous, par exemple, on ne monte pas en haut et on ne descend pas en bas? Ah, vous voyez bien. Alors franchement, je nous invite à nous aider mutuellement et à commencer d'abord par nous-mêmes. À nous concerter ensemble en un consensus commun à partir de dorénavant, sans ajourner à plus tard ce combat pour tâcher de faire en sorte de mettre un terme final à ces atteintes, à cette langue française qui est la nôtre, la langue pas l'atteinte. Nous devons nous unir ensemble pour faire reculer en arrière le grand géant comme le petit nain, non Daniel, on ne donne pas de nom, qui oserait émettre la moindre petite parole verbale redondante. Sauf bien entendu s'il devait s'agir d'une erreur involontaire qui aurait été corrigée après coup. Et cela même si le propos tenu devait s'avérer vrai, compte tenu de la conjoncture actuelle qui peut durer longtemps et engendrer des frais onéreux. Ce qui n'incite pas, loin s'en faut, à s'esclaffer de rire. C'est bon là, ça suit derrière? Sinon, n'hésitez pas à sortir dehors pour prendre l'air et ensuite après, vous pourrez podcaster ce que vous avez manqué. Sauf bien sûr s'il s'agit d'un faux prétexte pour envoyer à plus tard l'écoute de cette chronique. Attention toutefois de ne pas geler de froid et au besoin, emmenez avec vous de vieilles hardes. Bref, pour mettre un terme à l'usage incontrôlé et immodéré de cette incontinence de tautologie pléonasmatique, je nous invite à commencer d'abord à comparer ensemble et confronter mutuellement nos expressions courantes. Ceci constituera une perspective d'avenir qui nous permettra de sortir de ces méandres sinueux dans lesquels nous nous égarons encore trop souvent au jour d'aujourd'hui, le plus souvent par un hasard imprévu ou un oubli involontaire. Ne nous laissons pas placer devant une double alternative. Commençons d'abord par nous lever debout pour marcher à pied vers l'avenir qui s'ouvre devant nous à haute altitude, plutôt que de nous asseoir sur notre océan ou piétiner sur place. Pour conclure et en terminant, je dirais que pour éviter une chute verticale de la langue française tel un Mikado japonais, ne nous contentons pas seulement encore toujours d'opposer un veto à cette pratique des médias d'information, la tête coiffée d'une fausse perruque, mais secouons-nous les orteils des pieds pour en phase successive construire une maison neuve en se cotisant à plusieurs, où nous autres bénévoles volontaires pourrons admirer un ciel constellé d'étoiles. Et oui, chers auditeurs, du moins ceux qui courageusement m'ont écouté jusqu'au bout de la fin, comme M. Jourdain faisait de la prose sans en avoir conscience, nous pléonasmons toutes et tous allègrement à l'insu de notre plein gré. Battons-nous pour conserver à la langue française cette richesse planétaire et pour continuer encore à l'exporter à l'étranger après autorisation préalable.